Gece saat 2.21'de bir horlamışım. Ben horlamıyorum diyen, ben hiçbir zaman böyle şeyler yapmıyorum diyen kişiye bir Huawei akıllı saat alın ve sonuçlarını izleyin. Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda horlamamızı kaydedeceğiz. Şimdi biliyorsunuz Huawei akıllı saatler uzun pil ömürleriyle nam salmış saatler. Aslında bu pil ömrü neden uzun? Hiç kolumuzdan çıkarmayalım diye bir sebebi de bu aslında. Şimdi bende Fit 3 var. İyice hafif bir cihaz zaten. 26 gram varlığı yokluğu bir. Gece uyurken bu cihazı kolumdan çıkarmayacağım. Gece horlamamızı kaydedecek ve mırıldandıysak onu da kaydedecek. Hadi başlayalım. Evet, uykumuzu kaydetmek için Huawei sağlığı açıyoruz. Ardından uykuya tıklıyoruz ve uyku kaydı var burada, görüyorsunuz, ona tıklıyorum ve başlat diyorum. Evet, şimdi başlattık. Mesela şimdi sesi kaydetmeyecek. Saatten uyuduğumu anladığı an ses kaydına başlayacak. Sonuçları hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, uyuyup uyandık. Ortam değişti. Bu Huawei Watch Fit 3 uykumuzu kaydetti. Şimdi isterseniz bir sonuçlara bakalım. Evet, Huawei sağlığı açıyorum. Ardından bakın burada uyku var. Dün geceki uykum aslında iyi değil. 00.49'da uyumuşum ve 6.25'te uyanmışım. 5 dakika 16, 5 saat 16 dakika uyumuşum. Bu biraz az. Ve bir defa lavaboya kalktım. Bakın buradaki 20 dakika uyanıklığımı da aslında su içtim. Biraz zaman harcadım. Bir ara uyku tutmadı. Bunu da burada görebiliyoruz. 20 dakika uyanığım. Onun dışında bunlar REM uykuları, ortadakiler hafif uyku ve alttakiler derin uyku. Şimdi geliyorum, bakın. Gece uykusu 5 saat 16 dakika. Bayağı aşağıda. Yatakta geçirilen süre 5 saat 48 dakika. Yani aslında burada yatakta 5 saat 48 dakika geçirmişim ve bir yarım saat sonra falan uyuyabilmişim. Ve detaylar aşağıda. Ama REM uykumda, hafif uykumda, derin uykumda gördüğünüz gibi bir problem yok. Şimdi dün uykumuzu kaydettik. Nasıl kaydolduğunu size gösterdim. Ben kayda başladığım dediğim an başlamıyor. Yani mesela televizyon izliyorsunuz, saat 11'de kayda başla dediğinde televizyon sesini kaydetmiyor. Saat sizin uyuduğunuzu anladığı an kayda başlıyor. Bu da gerçekten güzel teknolojik bir özellik. Şimdi iniyorum aşağıya, devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada gerçekten fazla bir horlamalarım mevcut. Uykuda mırıldanma yok, uykuda konuşma yok. Bu korkutucu bir şey. Böyle mırıldandığınız bir şeyler söylediğinizde buradan duyabiliyorsunuz. Ben horlamıyorum diyen, ben hiçbir zaman böyle şeyler yapmıyorum diyen kişiye bir Huawei akıllı saat alın ve sonuçlarını izleyin. İstiyorsanız beraber dinleyelim şimdi horlamalarımızı. Şunu dinleyelim. Mesela gece saat 2.21'de bir horlamışım. ...1.23'e bakalım. Daha hafif bir horlama var. 1.29. Evet. Burada bayağı horlama var. 1.31'e bakalım. Evet, bayağı horlamışız arkadaşlar. Sabah 5'e bakalım. Sadece püf diyorum. Evet. Bak orada bir horlama yok. 4.57'ye bakalım. Sanki su altında nefes alan bir dalgıç gibi. Sabaha karşı horlama azalmış. Evet, bu horlamalar az. Bakın püf diyor sadece. Evet. 1'den 2'ye kadar sağlam horlamışım. 4'ten 5'e kadar da daha böyle puflama tadında bir horlamamız mevcut. Geliyorum, ortam gürültüsüne bakıyoruz. Ortam gürültüsü 31 desibel. Bu iyi bir düzey. Hafif yağmur sesinden daha gürültülü değildir diyor. Buradan ortamın sesini de görebiliyorum ben. Orası benim için uykuya elverişim değil mi, bunu da görmüş oluyorum işin açıkçası. Yetmedi, uykuda nefes farkındalığımı da buradan görmüş oldum. Gördüğünüz gibi uykuda nefes farkındalığım da normal seviyede. Eğer uyuyamıyorsanız uyumadan önce buradan uyku müziği ya da işte doğa müzikleri, göl, su ya da yaprak hışırtısı alabiliyorsunuz. Şimdi geldim yukarıya, horlamamızı dinledik ve horlamayı bu şekilde kaydediyor. Haftalık olarak günde kaç saat uyudum? Bakın hafta sonu çok uyumuşum. Aya tıkladığım zaman gün ne uyudum bunu görüyorum. Yıllık olarak bakarsam da aylık ortalama ne uyuduğum, bütün bunları görebiliyorum. Evet, videoyu kapatmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şarj süresi gerçekten işte burada işime yarıyor. Bu saatin 10 gün batarya ömrü var. GT serisi alırsam 14 güne çıkıyor. Ben akıllı saati tam fonksiyonları kullanmak için şarj süresine ihtiyacım var. Gece kolumdan çıkarmayacağım ki uykumu analiz etsin.
etsin. Bütün gün anlık nabzımı kontrol etsin. Kandaki oksijenimi kontrol etsin. Stresimi otomatik kontrol etsin. Bunların hepsi güç, batarya. Sağlam bir sensör ve sağlam batarya ömrüyle Huawei cihazlarda gerçekten sağlam sağlık izleme yapabiliyorsunuz. Bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda sizi bekliyorum. Video bu kadardı. Beğendiyseniz abone olursanız ve beğenirseniz videoyu beni çok mutlu ederseniz bir sonraki Laktozsuz Teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz. Diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.